Cry your majuma ya tayo. Oti dada do me be shop yi. Aya se o me. Hey, bestie. Yeah. Good afternoon. Afternoon, bra. Pacho bibi aboko de. Radio Adumo. Bestie me boga ni o. Boga na de bia me kan wasam kira wonu ni. Me nya kunu na kan wasam so US no. Pacho waba. O baga na bai. Oh, husband tom. Yeah. Madam Africa kan wasam akira me ache. In fact, me nya o mani age pa. Se me nya na wontimi fa bibi ensi waba de ne be. Se no anti na de ne ba majuma ni. Afesu na me ba be shop o me nya. Bestie hu sen kamre ya fi. O ba nyina wa ye me pepes enche bia next week. Me ba be fly. Next week go you. Me ba be fly or me be fly. Won no na ekọ. Me didn't know. Me nya mani age ama papa. Yeah. Bia wa hu me bia mana se. Me nya fata du ba bia me nya na ye me yawo. Me nya nta bogas me nya me hia bia mo ano. Sa. Me hia mo metimi adada na ma ye twasande me. Metimi twasande o musa me nya nkosi we no majane. Ana asa me nya ye meti na anya ana asa dan. Ba me nya de nya me asese me dia nya kwa me nya wo de ye de. Eye. Atintimi nya bibia ni ha. Tunim. Ma me bia shop. Yo matina me nya we. Me rafi me kino. Rafi. Me ba be fan wo shop about what. Rafi. Kofi aba se. Mati e twa Yeah. Ele de no ani sa no. bia de. Ha? Enti ade amaka cho sempe me yama wo. Ana nti isi obo adan fama ne. Oh, Efia, madam for Efia. Me na dia agro fit me kula blame dad. Won't me nya me bone. Tinle ani tunim de we be si keep secret kakra. Oh, baby. We don't want to me nya me shio. Madam for no si nyambra na be chia no tie bam sire be to mu se ade ameme no waka no kukuam no. Kukuam asem afede o de du ndan fo nyina anim. Baby, me catch na na ye den. Lilian, susuma ndan fo sem di wanim kan yo. Lilian de betima ka kire wano no. Susuma ndan fo sem endi wanim kan. Se de tem bia ade se o de wura nyina be che na fo mu dia. Ti ase na me ka kire no ye. Anya sa ni biem kura Lilian. Yankwai. Ana ba twa na manaba. De yanko, de wa ka kwesi. Sa, o de yanko. Baby, me sorry. Oh.